Bokajan Police Station ke parlo lakhi janalong ada por phai ke thomra minute plikebra pho apor malom Lahori Ghat Moirabari pen Dimapur nat ke dambom ihum bus registration number AS21AC 3357 lakhi janalong ahiring tangrak thengpiarong ke patong ajok katewara bangla pen kache thapatum pen Bangpli adimalong amat kethi areng hu ke so tum pen ki pachini pon ke basalong hane hui nangar thangsi ada prang pen Lahori Ghat Moirabi pen bangsi Dimapuran ki ponje phansi ke dambom hursi bangso huni pholo lapen arvi ke ja po to war kang le porsi Kachingkoi ta hai pasi chini pon tong sikor pen Bokajan Police tum adimalong palidunsi apran gedam driver Abdul Barik artaninkan thongkep Sabina Sultana artaninkan ko retro Khali Raman artaninkan ko rakethom lapen Alal Uddin artaninkan pike retro katuma phan chpari dengpon anpart annon mat ahiring tangrak areng hu keso bang ke batuma phan Bokajan CHC long se nangpon bomna Sangti dipen projenterang karbing long life